ውረድ። ይኸውላችሁ የቆመው ለኔ ገና ኪፕ ፍሬሚንግ አንድ ሰው እንዳይጠቀም ከኋላ ሆናለሁ። ያው ወደ እኔ ነው ሁሉም ነው የሚመጣ። I'm gonna keep streaming. You said me, guys. If I'm okay, I'm gonna go live. You said me. So, Dave, man, አንቺ አታስጠኝም። You said it. ክፈቷ። በሩን ዘጋብኝ። ውስጥ አስገብተውኝ ሰው ሳይገባ በሩን ዘጉት። ሪከርድ አድርጉ ጋይስ። ዘጉት። እኔ ስገባ ዘጉት በሩን ሰው ሳይገባ። ይኸው ዘጋው። ይኸው እያያችሁ ይኸው ፓይለቱ እንትን ሹፌሩንም ይሁት ሪከርድ አድርጉ። ሪከርድ ይኸው ፊቱን ሪከርድ አንዳት መብት ሄዶ ምሽ አማን እንዳይነካ አማን እንዳይነካ። ይኸው ወሰዱኝ። በቃ ይወሰደኝ። ተይው ሚጥ ተይው። ይሄ በጣም ሌላ ታሪክ ነው ጋይስ። ኤቭሪባዲ ሪከርድ። መብራቱን አጠፉት። ውሰደኝ፣ አስገባኝ፣ ውሰደኝ። ፍላሽ ላይ ታብራ። አምጪ ስልክሽ ብቻ ፍላሽ አድርጉ ሁላችሁ። ግን እንደዚህ ታገትኩኝ። ይኸው ታገትኩኝ፣ አገቱኝ። ጭራሽ I'm getting kidnapped. ቶ ይቅረጽ። የራሱ ላይ በጣም ጥፋት እያጠፋ ነው። ኢትዮጵያን ኤርላይንስ ትክክለኛ ኤርላይንስ ከሆናችሁ you have to arrest this man. He's kidnapping me without my permission. He closed the door. They put me inside. They're taking me. I don't know where. They're taking me. They're not gonna kidnap me. They're taking me to prison. እቀርጽሃለሁ አባቴ። ምንም የሰራሁት ወንጀል የለም። 2 ሰዓት ነው ስትሪም ያደረኩት። ኤቭሪቲንግ ሪከርድ ተደርጓል። 27,000 ሰው አለ እዚህ ጋር። ችግር የለም። የምታደርገውን አድርገኝ። ከዛ ጉዴ ይወጣል። ኤርላይንስ you have to arrest this person. He is kidnapping. They didn't take the other passengers. I was streaming live. ታወራለች። በቃ ይግደለኝ። ሚጤ እኔ አንቺ ችግር የለም በቃ ያው መጣ የፖሊስ መኪና። ያው የፖሊስ መኪና Yeah, guys, they're gonna take me, record everything. If I'm not okay, no matter. አሸባሪ አይደለሁም። ምንም የሰራሁት ወንጀል የለም። ያጠፋሁት ነገር የለም። ላይቭ ስትሪም እያደረኩኝ ነበረ from the beginning። አሸባሪ ነው ብለው እየወሰዱኝ ነው። Now they told me that I am a terrorist. They're saying that I'm a terrorist. I didn't do anything. I'm live streaming. They took me from the plane. When I entered the bus, they closed the door. Then now they're taking me somewhere. They are kidnapping me. They are kidnapping me. I don't know where they're taking me. I didn't do anything. I'm just a live streamer. I'm live streaming. They put us on the plane like 5 hours. We stayed on the plane. And now they're taking me somewhere. I don't know where because I live streamed. Look, the police car is leading. Look. You see? The security car is leading. They're taking me somewhere. ምንም ያጠፋው ጥፋት የለም። ኤቭሪቲንግ ለ2 ሰዓት ለ3 ሰዓት ስትሪም አድርጌያለሁ። ማታ 1 ሰዓትም ፕሌን ውስጥ ሪከርድ ተደርጓል። I didn't do anything. If I disappear, be voice for me. Be voice for me. If I disappear, be voice for me. Everyone.
Everyone, my friends, be my voice. I don't know where they're taking me. I don't know where they're taking me. የኔ ላይፍ ሀበሻ ብቻ አይደለም ያለበት ትልልቅ የዓለም ስትሪመርስ አሉበት ትልልቅ ስትሪመርስ they are my friends they are watching anything happens to me be my voice ይግደሉ ከሄው መጣ እናትና አባቴ ይግደሉ ውሰደኝ ና ውሰደኝ በጉልበት አሳልፋቸው ምንም አታረጋቸው እዚህ ጋር ነኝ አባ ና ውሰደኝ ይሄው